Ngithandaza xa umnekazi sizosebenza. Umsebenzi wam umnye wethu umqondo ulala qha. Amen. Omnye umsebenzi wam. Amen. Ndathi umqondo weteni qha. Amen. Ndasebenza ngeminyozo kwi. So kanti besalala kufuna izinto ezindala. Ndiye ndifake sasike isicelo sokuqondo. Ndiyojonga moto kwaye isacimela ifuthi tata mna. Xa ndibuyayo ndiba beqotha zenzela imiqondo. Abantwana siyavuyela baniseka iphupho. Xa into engithethayo laa nto ndibasele nami ndiphuphile. Amen. Ziba ndivuye 2:06 nje. Yena uvuke ngo-6:30. Ngoba salele iphupha lelo mna ndiyithandazelayo ngoku ndivukileyo. Amen. Amen. So kube kunabantu abaqeshwayo for ukukhwela abantu xa. Abantu bayahayarisha uba sawunika le mali kodwa ulwazi ezinjalo. So akuqeshwanga for uba kubulawe noma ngubani, baqeshe uba kubulawe for abazali qha. So usaka ufuna iphulo ngoku for uba kubulawe abazalwane. Fine, izawuthandazana. Ndithengisa isambo sayo, sibona nalo nashiye emhlabeni na. Kule discover ke nasona. Amen. Amen. Kodwa zange zange kunjalo. Hallelujah. Amen. So khona ivesi eyi-1 endayifunda kwam ndedwa. Bendibazoshumayela yona qha. Bese ndifika bekwenzeni ndatyhileka le leyo ndiyifundileyo. Amen. Amen. Lena bebazoshumayela yona kuIsaya 41 verse 10 ithi xa ifuna musa ukoyika kuba nawe mna musa ukubhekabheka kuba ndinguThixo wakho ndikukhaliphisile, ewe ndincedile, ndikuxhasile ngesandla sam sokunene sobulungisa bam. Yabona, bayakudela bahlazeke bonke abavutha umsindo ngawe. Aya kuba into engento adake amadoda abangona nawe. Aya kuwafuna angawafumani amadoda aphikisana nawe. Aya kuba into engento engekhoyo amadoda alwa nawe. Ngokuba mna Yehova ndinguThixo wakho, ndiya kukusibamba isandla sakho sokunene. Ndingothi kuwe, musa ukoyika, ndiyakunceda mna. Amen. Amen. Ndibazoshumayela ivesi qha ngoba ingathi ide, mna ndikholwa ukushumayela izinto ezininzi. Aze ndifumane ivesi eyi-1 ndishumayele ngayo. Amen. Amen. Andithandi amazwi amaninzi. Haleluya. Amen. Ebizani ngawathandi noba sixhenxe. Ukhoza ukhoza kuphela unyaka oh ubethe wangasixhenxe inkoza iphuma iphinde wangasixhenxe. Kodwa ilizwi eliyi-1 elisuka kuThixo lanele. Amen. Amen. Ilizwi elisuka kuYesu eliyi-1 lanele. Amen. So nxa uzawukhonza kodwa bekabe yi-7 hayi. Abazawenza into eyi-1 imini yonke. Amen. Amen. Sixayekile. Amen. So ubuyaziqaphela ezi vesi zonke uThixo ufuna incedile apha. Amen. Amen. So le nto siyifundileyo indumiso ithi help me. Amen. Ncede Yehova Thixo wam ndisindise inceba yakho. Haleluya. Amen. Engifunde kwiZaya nale indumiso zonke zithe uba uThixo wathi mayincede. Amen. Amen. Very good. So uThixo uyayazi abantu uba bayathandaza. Haleluya. Amen. NoDavide wayeqhelile ukuthandaza. Haleluya. Amen. But ngoku uDavide kwindumiso ufuna uThixo makamncede. Amen. Haleluya. Amen. Thetha noThixo wathini? Amen. Ukuthi help me. Haleluya. Amen. So umthandazo wethu uThixo makasincede. Amen. Yabona uThixo xa ufuna akuncede. Lukhona ubabalo lwakhe liyakusebenzela noba awuthandazanga. Amen. Ubabalo lwakhe lukwanele noba wena awunanzame ozenzileyo. Amen. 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 And uThixo uyamnceda umntu noba lo mntu yena akamazi uThixo. Amen. UThixo owazi laa mntu. Amen. Ayomnceda. Amen. Haleluya. Amen. Yilobo uThixo uyamnceda nomntu ongasindiswanga. Haleluya. Amen. Umntu akenzi into erongo and uzenzela into zakhe, akho zinokhoza kodwa ancede uThixo. Amen. Haleluya. Amen. Kukho nto uba uzile uthandaza uThixo makawuphendule imithandazo yakho. Amen. Ngose uzile ungaphenduleki. Amen. Amen. Ngose uye entabeni ungaphenduleki. Ngose unikele kumahle ungaphenduleki. Haleluya. Amen. Kanti uThixo utheni? Akakuncedi. Amen. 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 Akhona abanye abantu bangabazali bayakhonza kodwa usatshaya, usasela, usajola. Ungumzalwane and uyafika nasenkonzweni afika ashumayele iBhayibhile uba uyayazi and ingase uThixo asuse nje laa nto. Amen. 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 Yabona ke ihlobo elinjalo labantu linida le vesi esitshile namhlanje. Amen. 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 Ndumiso 109 verse 26. Ethi ncede Yehova. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. So abantu behlabathi xa beyijongayo ndisenobakhonzayo baye bathi bona hayi uThixo akakandoyiseli, kodwa xa ujonga iBhayibhile verse ayithethi ngokuThixo funeka akoyisele. Amen. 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 Into ebalulekileyo abazali kufuneka bafike kule nkonzo yanamhlanje ethi ncede. Amen. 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 Nathi namhlanje masicele inkonzo ethi Nkosi help me. Amen. Thixo ncede. Amen. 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 Ngoba uSamson wayenawo amandla. Amen. And kwa uzalwa kwakhe wayesaziwa uba uzonceda ancedise bani uSirayeli, awine ngayo uSirayeli. Haleluya. Amen. Kodwa ngenye ilanga uSamson wabanjwa. Amen. Wabanjwa ngenye ilanga, kwabanjwa kwaqhege neenwele. Amen. Ngenye ilanga kwabanjwa wakhuzwa even namehlo. Amen. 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 Enawo wonke amandla woba angathatha nje noba ngumhlathi wedonki abulele 150 yabantu Amen. ngomzuzu oyi-1. Amen. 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 Enawo amandla woba noba ilizwe lakhe amajoni welali awamncedisanga, uza kwempi uzayimela yedwa. Amen. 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 Kodwa ngenye ilanga wehlulakala. Amen. So uSamsoni ofana ume ahlala kwezi zitulo alinde ndibe nendawo mna. Amen. So Samsoni cela uThixo athini? Amen. Amncede. Amen. Haleluya. Amen. Ngoba uSamsoni engancedwanga nguThixo uzokuhlulakala ngokanamandla. Amen. Haleluya. Amen. Ngoba uSamsoni ngemini wakwazi ingonyama phaa kuthiwa yayifresh yayintsha, wayiqwenga wayibulala. Amen. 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 Kweza uDelila intombazana yamehlula. Amen. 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 Oyena mntu ebehlula lo intombazana ungenamandla ngulo wehlulwa nguye. Amen. Amen. Kuthiwa ngexesha angaboniyo wasiwa yinkwenkwana kwintsika zendlu. Amen. Umntu onamandla amancinci. Amen. Haleluya. Amen. So uSamsoni kwaphuma akabhubhanga umna ndingekashumayeli. Amen. Ngoba le vesi angayifumani. Amen. Haleluya. Amen. Wabhubha kuqala kanti uba uyilinde mna ndazoxela Samsoni uqala namhlanje Thixo umthandazo Samsoni ithi Thixo ndincede ngoku ndinawo amandla. Amen. Thixo ndincede ngoku ndikwaziyo ukuzilwela. Thixo ndincede ngoku ndiyaziyo uba aba ndiqhelile ukubehlula. Thixo ndincede angakhutshwa amehlo wam. Amen. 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 Ngolo hlobo uThixo waza kunceda. Amen. Haleluya. Amen. So le vesi ke ngoku kum nawe namhlanje ifikile. Amen. Haleluya. Amen. Namhlanje impeko zazitulo njengoSamsoni ndizongo namhlanje ndizothetha njengomlomo kaThixo uba uThixo bathini makasincede. Amen. Haleluya. Amen. Abanye abantu babona bekhuleka nje abakuthandi ngeentliziyo zabo ukwehluleka, abantu bazibona sebetheni sebehlulekile ngoba noSamsoni wayengazi uba ngenye ilanga zobe namandla abangaka iyozehluleka. Amen. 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 uDavide wayibona le nto uba okay. USamson zangancedakala. Amen. Mna ndinguDavide icawuma ndimcele uThixo athini? Andincede. Amen. Yabona uDavide wayebhetele noba wayengobhetele na. Amen. Amen. Ngoba wayesithi noba sawonile uDavide athi Thixo intliziyo yam yonakele ngoku. Uyazoma akasenzi kakuhle kodwa athi Thixo ndincede ungawususi umoya wakho kum. Amen. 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 Anditshintsha le ntliziyo lesendinayo uyenziwe ngcwele wade wamthintathinta naye uDavide ongentliziyo yam because uDavide ebeyazi intliziyo iyakwazi umlahlekisa umnikazi wayo. Amen. Yabe laa vesi iyabhala kwiTestamente entsha. Amen. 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 So uDavide wabama obakhe ubomi yena uzowuthandaza uzawujonga i-past tense ajonge i-present ajonge i-future haleluya Amen. enzo acele uThixo athini amncede. Amen. Amen. Yabona iivesi zikaDavide ezithetha ukuthi uThixo amncede ayikho iyi-one zininzi. Amen. Haleluya. Amen. Ngoba uDavide ubonile uba into yoba yena akwazi ukuwoshipha angawoshipha but athini angancedakali. Amen. That is why namhlanje kukhona abantu abazi-worshippers kodwa uba mahana le worshipper lena iyawoshipha ngecawe iyobona ngapha kwa-Ace ebone ngapha eRents Amen. iyobona ngapha etywaleni iwoshipha lena. Amen. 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 Kodwa iwoshipha le Amen. ubona nanti yocula kamkhulumate Amen. kodwa ngecawe imaphaya kuphakame lonke ibandla iwoshipha le Amen. ayikancedwa. Amen. And yona ayikho namhlanje for uba ndiyishumayele bafondini cela uThixo athini akuncede. Amen. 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 Akhona abanye bayaphangela basemsebenzini xa bebuya emsebenzini bafika umzimba uphele ungabi namandla Amen. akwazi oze enkonzweni. Amen. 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 Abangancedwa nguThixo because bakhona abanye bayemsebenzini abuye umzimba uphelile kodwa beze enkonzweni babatheni bancediwe nguThixo. Amen. Bane-abilities bane-capacity banenzame banamendu banamandla banobabalo uThixo bathini uyabanceda. Amen. Ayisiba nabo bawazi ukwedlula abanye nto kunawo Thixo utheni uyabanceda. Amen. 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 Ngelaa xesha sathanda uye ecaweni ezilalini nerhabe phaya kwawunengoma entle ngoculo kuthiwa ndiza kuwe undincede uqondele la maxhazana obaqhoba cawathixo wam ajobe aphakanyiswa ngengoma zona ngaphambili afika phaa athi hambele intonga yam qonde ufuna intonga kodwa uyiphethe ngoba besuka ngayo uyaphinda ngokuthi intonga yam Amen. aphakame nakambheni ndisawe kanti ufuna ndizela ndawo wathini. Haleluya. Amen. Thina sasingabantwana xesha uqonda hayi tata lephakanyisiwe nengoma ngoko semile ngokukodwa kakhulu ndafuna enye ingoma xa ixhego labantu lifuna ndizela ndawo yokuThixo makathini. So xa ibiza akathi yingoma yam uthi yintonga yam. Amen. Amen. Ngoku sesefuna nje into yoba azome apha ayazi uba uThixo womthini uzamnceda angathi emile nje kalume ngamandla akhe angathi emile nje kalume ngokwazi into ebhaliweyo okanye athi emile nje kalume ngenxa yoba kuthiwe ungumfundisi okanye emile nje apha ume ngokwephozishini ume nje apha ume ngokolwazi emile nje apha ume ngokwegifti emile nje apha ume ngokwelinganisa abanye abantu emile nje apha ubhekiswa apha ngomthetho ngabanye abantu akancedwanga kubani nguThixo ayevela phakamela amaxhego athi hlabela ingoma yam ngoba ndifuna intonga yam kanti ufuna uba uThixo athini amncede. Amen. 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 Sizamcela uThixo athini. Amen. Haleluya. Amen. Singancedwanga nguye uThixo thina sizokwazi ukuzinceda. Haleluya. Ngoba sinomcelimngeni okanye sinetshalenja engusathana uthi ufuna ukwenza okuhle yena bekutsale uba wenze okukubi kodwa if uThixo wasinceda kwausathana akazukwazi ukusibamba. Amen. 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 Kwamadimoni akazukwazi usibamba. Amen. Haleluya, amen. Amen. Kwa izimo azizukwazi umelana nathi. Amen. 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 Abantu umuntu encedwayo nguThixo uncedwa yena ekwazi uzenzela izinto, kodwa ancedwe nguThixo, ngoba ungathi ukwazi uzenzela izinto ungancedakali. Ngoba nditsho umntu osisityebi, mna uyakwazi umisa imoto phaa endleleni, ugqazukela ivili, akwazi ulungisa, kodwa nema zonke. Amen. Amen. Amen.